אנחנו נמצאים לקראת נקודת שבירה בצפון רצועת עזה, בעיר עזה, ואנחנו נמשיך את הפעולה הזאת גם במקומות אחרים. Israel will take any measures in order to destroy Hamas, but we have no intention to stay permanently in Gaza Strip. We only take care of our security and the security of our citizens alongside the borders with Gaza and elsewhere. יש לנו יכולת לענות כנגד כל איום באופן דומה או מעבר לו, ואנחנו עושים את זה כל יום, בגלל זה יש להם הרבה מאוד הרוגים והרבה יותר פצועים. אם חיזבאללה יאפשר תהליך הסכמי, ואני לא נכנס עכשיו לפרטים שלו, אבל ברור לגמרי שהוא לא יכול שלא לכלול את המצב שיש מרחק בטוח מהגדר שלנו בהקשר לכוחות שיכולים לירות אל שטח בישראל, או בהקשר לכוחות שיכולים לעשות פעולות בתוך ישראל, אם הדבר הזה יתאפשר עם הערבות המתאימה, יהיה על מה לדבר. But we are also alarmed by the violence in the West Bank by extremist settlers. And we are also alarmed by the fact that the Israeli government has approved the construction of another 1,700 housing units in East Jerusalem to expand the settlements, which is, we consider, illegal under international law. We condemn this decision. We will work on imposing sanctions against extremist settlers in the West Bank. I will make a proposal to member states in this regard. This is really a tragedy, and it has been too long. We have suffered too much. So for the Security Council, definitely to maintain peace and security is our primary responsibility. And we have tried very hard. And of course, we need to do more. I hope that will translate into a meaningful resolution that would facilitate
humanitarian assistance to Gaza. But as you understand, and that is the outcry of all the humanitarian agencies, they say it correctly, and that's what we've been saying since day one, that no humanitarian pauses will save the situation.